Elliot ydw i. Dwi yn fy mlwyddyn olaf yma ym Mhrifysgol Caerdydd, a dwi'n mynd i dangos chi diwrnod arferol yma. Rydym yn dechrau'r bore yn un o'n fflatiau'r preswyl. Rydym i'n byw allan nawr, ond pan rydych chi'n cyrraedd, mae rhannu yn y ffordd orau i dod i'r nabod pobl a creu bywyd cymdeithasol i eich hunan. Un o'r pethau gwych am astudio yn Caerdydd yw mae popeth mor agos i'w gilydd, fel dwi arfer yn dangos i chi. Awn ni! Dwi'n astudio cyfrifiaduddeg, a dyma darlithfa tebygol. Am fy mlwyddyn gyntaf, ces i tua 15 o darlithoedd yr wythnos. Bach o newid o'r chweched dosbarth i mi. Mae gan yr undeb myfyrwyr popeth sydd ei angen arnoch. Asiantaeth gosod tai, canolfan swyddi, podiau Skype, siopiau a banc. Dyma ni yn yr undeb myfyrwyr yng nghanol campws. Mae gan yr undeb dros 200 o cymdeithasau, 63 clwb chwaraeon, rhaglen rho gynnig arni a canolfan cyfryngau myfyrwyr. Mae yna rhywbeth am pawb. Mae y plas yn ardal astudiaeth anffurfiol yn ystod y dydd, ond yn y nos yn cymryd personoliaeth hollol wahanol. Mae rhaid i chi gweld eich hun. Dyma un o'n gampfeydd, drws nesaf i'r undeb myfyrwyr. Mae ar gael i pob myfyriwr ym Mhrifysgol Caerdydd. Mae ystafell masnachu yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Fel un o ychydig iawn yn y Deyrnas Unedig, mae'n gwych i nhw sy'n gobeithio am yrfa yn bancio. Dwi yma yn un o'n llyfrgelloedd ar campws. Fel y byddwch yn ei disgwyl, mae popeth yma i cefnogi ein dysgu. Nawr am cinio gyda fy ffrindiau. Gobeithio rydym wedi rhoi ychydig o fewnwelediad i Gaerdydd i chi. Dylech dod i'r diwrnod agored i weld gweddill y Prifysgol. Rydw i'n falch iawn fy mod i wedi penderfynu i dod yma.